میرا ملک، میرا دیش، میرا یہ۔ Rohingya bái boin ókkol, assalamu alaikum. Añí Imran Sohel, ekkán beci dorhari mamlar babote hoito zair. Zor di baade fanir banor fore áfe hoñribar hótara bari zagói. Fanir banor fore aksar áf nizorar zagattú lori zagói. E hótallai hána dana tuaibóllai baade tákibar zaga tuaibóllai áf zeçé manúic táke, ei zagagínor hañsá hañsá ai zagói. Ei zagagín óit fare fanittú uçíbar cóñt usol zaga, góror bútor, salor tola, báñgi suri borbat ói giyé gói de héndilla honó kessúr bútoreyó áf gólit fare. Kiyólla hoilé héndilla zagat gólibóllai bout rasta táke. Fanir banor fore, fanir banor zoriya ze hoñsara dola ói, yá saf sutara goittó zai ze hoñsara dola ói, hé hoñsara dhaáiyor tolat áf táit fare. E hótallai zor di ene baade, fanir banor fore áf, baade áfor hoñrottú basibóllai hodiggín hotá añáráttu bála gorí monot raká foribó. Fanir banor fore góror baár kule hoñsara saf goríbar thaimot át hoçé der, théng hoçé der, híinor babote beci úciyar táka foribó. Hoñsarar dhaáiyor tolat ki asé né nái híyan nosai, héçe át diya nozaibó. Cárme ki asé né nái híyan nosai, théng diya nozaibó. Áf dekíle fissái zai, íba zikká zar, íkka zaito diya foribó. Góror bútore zodi kiyó áf dehe, tóile íbare góror bútore íkkat rakíyere arailla farailla ókkolor modot lon. Ratiya górot táhon. Zodi baár kule za fore, tóile laçí yá kessú di abas gorát táhon. Ar fúañre hámakká batti loi zaiban. Fanir banor fore áfottú héfazot tákibollai góror bútore fottí ekkán kuna sek gorí saá foribó. Góror sairó mikká hoñsara zomi tákile híin toratori saf gorí fela foribó. Toi hoñsara saf goríbar thaimot beci úciyar táka foribó. Góror saló saf sutara raká foribó. Gúm zaibar cómot hámakká mocórir bútore gúm za foribó. Gúm zaibar bisánor tolat mocóri bála gorí gusí diya foribó. Gura fuaindóre zoñl asé de héndilla zagat kéla háito nodiban. Zodi honókiyáre áfe hoñrái, tóile nize nize elas goríbar kucíc nogoríban. Ze manúiccáre áfe hoñraiyé, hé manúic íbare deri nogorí zoldittú zoldi dháhor hásor óspitalot loi za foribó. Ze zagat áfe hoñraiyé, é zagar uore baade nise honó kissú diyére girá nomariban. Héi zaga haçibar yá e zagattú lou bair goríbar kucíc nogoríban. Toi zagagán ekkán saf hoor diyére fuñsí felait faron, yá cában ar faní di aste aste gorí dúi felait faron. Áfe hoñraiyé de manúic íbare áitto yá loitto nodiban. Áçile yá loille soille bic guñça gat zaibói. Zeçé hoñraiyé át yá théng kessú usol gorí norakíban. Tarfor manúic íbare thánda rakíbar kucíc goríban. Manúic íbare hañdót loi yátoba ben gari loiyére ar noóile honó ekkán garit gorí zoldittú zoldi óspitalot loi za foribó. Tóile Ruáingga bái boin ókkol, zor di baade fanir banor fore áfe hoñraibar hótara táke. Kiyólla hoilé fanir banor for áf nizor zagattú lori zagói, baade noya zaga tuai. Úciyar tákiban. Hoñsarar tolat ki asé nái híyan nozaní át baade théng nodiban. Zodi áf dehón, tóile fissái zaiyére íba zikká zar íkka zaito don. Ar noóile kissú di abas gorón. Gura fuaindóre zoñla zagat yá iínor dháke hañsé kéla háito nodiban. Zodi kiyáre áfe hoñrái, tóile deri nogorí manúic íbare zoldittú zoldi óspitalot loi za foribó. Úciyar táhon, héfazot táhon. Khuda hafez.